Bonswar e byenveni pour lot progranm News Extra. Dan progranm tanto, nou pou vwar konferans lapres ki Lakademi Tourizm in fer sa semenn konsernan ki mannyer zot pe fer fas avek pandemi COVID-19 dan sa nouvo normal, bann mezir ki zot in pran e pe pran, plan pour sa 200, en pti pe plis ki 200 etidyan ki pe graduate sa lannen, e osi plan sa lekol pour ofer progranm reskilling pour bann dimoun ki petet in perdi zot travay e anvi al dan en lot domenn. Lo panel ozordi, nou annan nou direkter, Msye Flavien Joubert, direkter adwen, Miss Brigitte Joubert, nou annan Head of Program pour In-Service Training, Msye Maxime Louise, nou annan nou Health and Safety Officer, Madanm Florence Siram, e mwan menm konman Marketing Manager, e mon pe act osi konman moderator, Madanm Merla Gabriel. Pour konmanse, mon pou envit Madanm Siram pour repas en pti pe lo kwa ki nou'n fer pandan letan lockdown ek letan COVID konman en lenstitisyon edikasyonnel, e ki bann mezir ki nou'n met an plas e ki bann keksoz ki nou ankor pe fer, prenan kont avek nouvo normal. Parey tou lekol dan Sesel, Lotorite Lasante ti issue en health guidelines pour nou swiv avan reopening dan nouvo normal. E STA pa ti ganny eparnye. Bokou keksoz dan sa guidelines nou ti deza pe met an pratik. Deswit, nou ti travay lo en plan daksyon e nou Health and Safety Committee ti ganny ranforsi pour nou kapab enplimant sa plan daksyon, ki ti fer reflekte sa trwa pwen prensipal ki Lotorite Lasante pe pres lo la, savedir heightened vigilance, social ek physical distancing and hygiene. Nou ti konmans par reorganiz bann fason asize dan laklas, par bann demarkasyon dan laklas, e bann laklas ti ganny redwir pour allow sa heightened vigilance ek physical and social distancing. Nou ti osi fer provizyon pour met bann pwen adisyonnel pour lav lanmen otour lekol, fer provizyon pour hand sanitizing ek screening. Nou osi fer sir nou annan ase materyo netwayaz e dezenfektan a tou moman. Nou'n osi konmans dezenfekte tou bann sirfas parey latab, laport, miray, balistrad, telefonn, computer, etsetera. Ler tou keksoz ti'n ganny met an plas, Lotorite Lasante ansanm avek zofisye Minister Ledikasyon ti rann nou en pti vizit e donn nou go ahead pour reouver nou lekol dan sa nouvo normal. Me STA ti deside pour fer en trial avan pour nou kapab teste nou plan daksyon e amelyor lo la. An gro, STA in kapab tous tou laspe sa health guidelines ki Minister Lasante ti donn nou, ki enkli sa trwa pwen prensipal ki heightened vigilance, social ek physical distancing e hygiene. Nou pou pas lo en dezyenm pwen, e sa, mon konnen i annan bokou lentere, lapres i annan bokou lentere ensi ki piblik. Ki pou arive, ki pe al arive avek nou bann etidyan ki pe al graduate an 2020? E pour sa, mon pou envit le de Joubert, nou director e nou deputy director, zot toulede zot pou fer diferan lentervansyon lo sa pwen. Bon, avan tou, mon ti a kontan remersi tou manm lapres pour la. Apre, mon ti a kontan remersi mon koleg, Msye Volcere, ki organiz sa konferans de pres. E mersi, Msye Volcere. E letan i ti anvi fer sa konferans de pres, mon ti kapab fer konnen mon bann koleg pour dir i tre enportan ki zot osi zot la, pour zot tande ki nou pe dir. Apre, si i annan okenn pti keksoz kekfwa ki nou manke, zot osi zot kapab butt in, akoz i tre enportan ki bann paran i konnen ki pe al arive. Apre, byensir, Seselwa osi konnen ki pe al arive avek bann etidyan. Bon, nou pou annan nou apepre 200, plis ki 200 etidyan ki pe al graduate mwan prosen. E ladan, nou pou annan nou apepre 51 etidyan ki in fini fer course lakwizin avek patisri. Vedir ou annan ou 50 cook. Nou servi bann term senp, 50 cook. Nou pou annan nou apepre 36 food and beverage service, savedir 36 waitress, waiters, enkli bann barman, bar girls. Ou pou annan ou 44 receptionist, e ou pou annan ou 22 bann graduate ki sorti dan wellness and spa. Ou pou annan ou 24 ki sorti dan international tourism. Apre ou pou annan ou 11 ki sorti dan hotel management. OK? Bon, ki pou arive avek sa bann marmay letan zot fini lekol mwan prosen? Deza, avan zot ti konmans fer zot bann legzanmen, nou ti'n deza fini konmans annan en kozri avek nou partner Club Med, ki pe al ouver sa nouvo lotel kot Sainte Anne. An realite, Miss Brigitte o bor mwan la, Msye Paton, nou HR manager, avek mwan menm, nou ti al Moris an Fevriye sa lannen la, parski nou ti konnen Club Med pe vin Sesel. Alor, nou, nou ti al fer nou devwar prevwayans pour dir zot, pour dir, bon, vwala, zot pe vin Sesel, zot pe vin ouver en gran lotel, e nou, nou en lekol otelyer, e nou annan bann marmay ki pou fini, ki pou terminen, e nou ti a kontan zot partner ek nou, oubyen nou, nou partner ek zot. E zot ti byen kontan, nou ti al vizit zot bann fasilite, tou zot fasilite ki zot annan depi operations, training e tou sa. E nou ti tre satisfe pour dir zot en bon manm fitir, ou kapab dir sa. E zot in gard sa promes, letan zot in vin Sesel, zot in lyez avek nou, an realite nou annan nou deza enn nou bann staff ki pe fer son internship laba, letan pe fer bann recruitment, e zot in konmans fer bann recruitment. E zot in anvoy nou en lalis, nou annan nou apepre 200 vacancies la. So, mon pa ve dir 200 vacancies pour STA, bann vacancies pour tou dimoun ki le apply. Prezan nou ki nou'n fer, nou, nou'n deza fini fer nou bann etidyan ki pe al graduate mwan prosen konnen pour dir lotel pe al ouver laba, e annan bann vacancies, e silvouple, konmans apply oubyen ale. Me apard sa, i annan, si ou regard dan zournal, kanmenm i dir ou pour dir napa kliyan, toulezour mon mas bann zournal. Si ou regard dan bann zournal, toulezour ou annan ou en lalis, ou kapab dir bann vacancies. Selman si ou regarde, i pa bann vacancies dan bann gran lotel. E se sa rezon ki mon ti a kontan fer sorti avek bann etidyan. I en norm, i en new norm la. Tou nou bann etidyan i kontan al dan bann gran lotel five star, akoz i normal sa, nou tou nou ti a kontan en karyer. Me selman avek sa new norm la, nou bezwen pran bann travay ki available. E la, letan ou regard lo nasyon, i annan en kantite bann travay kwizinyen, waitress, barman, barmaid, housekeepers, dan bann pti lotel, dan bann pti guest house. E menm i annan bann landrwa parey bann takeaways ki pe rod bann cooks, en. E an menm tan, akoz nou, nou travay avek bann partner, bann lotel, avek bann dimoun ki anploy bann etidyan. E kot Eden Island, business yacht pe al ouver la byento. E nou annan nou koleg laba, Msye Gilbert Victor, ki toultan pe ed nou avek nou bann etidyan. E nou bann etidyan i al travay lo bato konman kwizinyen e tou sa. E la in fer mon konnen, an realite mon ti fer li konnen pour dir mon pe fer sa lakonferans de pres, e mon'n demann li si i posib pour mon nonmen, pour dir, akoz i an kontak avek nou, pour dir zot pou annan bann travay pour nou bann marmay, si zot anvi. E mon kapab dir zot, si marmay i ale fer bann travay laba, it's very good salaries, en, ki zot gannyen. I pa bann travay ki zot fer toulezour, me selman ou kapab al en semenn lo bato, en semenn ater, lot, lot, lot. So, tou sa la i annan. So, apard sa bann travay, parey ki mon pe dir zot, i annan deza pour bann marmay, ki si bann marmay pa fussy, zot pa choosy, alor, lo lot kote, i annan gouvernman ki'n come up avek sa scheme, ki si ou pa travay, alor ou pe ganny sa allowance ki zot pe donnen la. Me selman mwan, mon ti a kontan, konmsi ki bann marmay i fer zot premye pa, se sers sa bann travay ki available. Apre, si napa, apre la ou kapab al lo sa scheme. Akoz mwan, mon santi, si ou al lo sa scheme, ou konmans ganny larzan, apre ou pa pou anvi al travay dan bann lotel. So, mon lapel, mwan, avek bann paran ki pe ekout mwan, mon ti a kontan ki sa bann marmay i servi sa bann loportinite ki annan la dan sa nouvo norm. E dan sa nouvo norm la, mon pa pe koz lotel five star la. Mon pe koz, parey mon pe dir, guest house, pti lotel, restoran, cafeteria, takeaway. OK? Non, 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 non. Sa ve dir, nou annan loportinite pour bann marmay ki anvi, letan zot fini. Mwan, mon pou koz en pe plis lo bann laspe akademik. Alor, parey Madanm Seram in dir, STA, parey bann lezot lorganizasyon, ti ouver apartir le 4 Me, e nou bann staff nou ti konmans vin travay pour prepare pour the new normal, parey nou pe apel li. E enn bann keksoz ki nou ti fer, se ki nou ti diskit lo kantite etidyan ki nou annan. Lakademi Tourizm i annan li apepre 480 etidyan. Ki vedir ki si nou pou kontinyen parey nou ti pe fer avan COVID, nou ti pou annan serten defayans lo kote kantite etidyan ki en laklas i kapab pran. Alor, desizyon ti ganny pran pour nou diviz nou group etidyan pour ki nou napa sa kantite lo campus a en moman. Pour nou gete si sa pou kapab marse, nou ti deside pour nou fer en trial, e sa ti ganny fer le 13 avek le 14 Me, kot nou ti envit nou bann etidyan sertifika, sertifika avanse, apre diplonm avanse, pour vin kot lakademi. Zot ti ganny divize an de group, en group ti vin le 13, apre en group ti vin le 14, pour nou gete ki mannyer sa pou kapab marse, sa separasyon. Apre pour nou kapab donn etidyan lenformasyon, akoz nou ti santi sa i vreman enportan pour ki tou etidyan i konnen egzakteman ki pe pase e ki bann desizyon ki'n ganny fer lo kote management. Alor, etidyan ti vini, nou ti fer en trial avek SPTC. Malerezman, apre nou pa'n kapab kontinyen avek zot, me selman nou trial ti mars vreman byen avek SPTC lo kote bis avek social distancing. E sa ti kontinyen dan bann laklas kot bann lecturer, bann ansenyan ti donn lenformasyon lo bann diferan laspe akademik, ki mannyer etidyan pou vin lekol, e osi ki nou ti fer, nou ti osi demann etidyan zot pwennvi lo ki mannyer ti pase sa bann letan ki zot ti dan lakour, kot zot ti still pe bezwen fer serten travay, e sa ti zot loportinite pour zot kapab donn en pe zot feedback lo sa pwen. Apre ki ti annan sa de zour kot etidyan ti vini konman en trial, le 15 nou ti fer en postmortem, e le 18 Me, son Lendi, nou ti konmans welcome nou bann etidyan kot lakademi. Alor, ki mannyer nou ti fer, sa premye semenn, nou ti annan nou lanmwatye nou bann etidyan sertifika avanse ki ti vini, e osi byen ki bann etidyan sertifika, sa ki nou dir apprenticeship. Zot nou ti deside pour fer nou bann dezyenm lannen vini, akoz zot i sa group ki sipoze graduate sa lannen. Lo kote bann etidyan management, bann etidyan diplonm avanse, zot, nou ti dir avek zot ki an vi ki zot lo en diferan kalandriye, bann etidyan management, zot swiv kalandriye en pe parey Lerop. Se ki vedir ki zot konmans an Septanm, apre normalman an Me zot sipoze pe fini. Alor, menm si zot ti dan lakour, nou ti kontinyen avek lansennyman online, e ler zot ti retourn lekol, ti dan bann letan ki nou, nou ti pe al fer en pe pratik avek zot, akoz parey zot konnen, difisil pour fer pratik dan lakour. Alor, nou ti fer sa laspe pratik, ki vedir restoran avek lakwizin. Apre, nou ti osi fer en pe revi lo kote accounting avek quantitative methods. Apre sa, bann etidyan in bouz dan legzanmen. Sa vedir zot pa pe bezwen kontinyen avek sa sistenm akoz dapre kalandriye zot ti'n sipoze plito fini. E sa i sa ki nou pe fer an se moman. Bann etidyan Advanced Certificate, zot vin tou le de semenn, en semenn kot zot, en lot semenn zot dan lakour, si zot dan group A, apre si zot dan group B, zot vin sa semenn answit. Pour ki toultan annan en group ki la. Bann etidyan apprenticeship, parey mon'n dir, zot ti pe fer, nou ti pe kapitaliz zot dezyenm lannen akoz zot pe al graduate, e ki vedir ki la, zot osi, zot dan bann roulman pe fini avek legzanmen, apre la nou pe al prioritiz bann Year 1. E sa i an gro lo kote ki mannyer nou'n fer lo kote letid. E pour dir ki pratik i kontinyen. Malgre ki bann lotel i fermen, mon konnen sa i en konsern, i en kestyon ki mont en kantite. I annan pratik ki pe ganny fer kot Lakademi Tourizm, nou restoran i ankor ouver. Bann etidyan i ganny pratik dan lakwizin. Keksoz ki'n sanze avek new normal, se ki nou pa pe pran kliyan deor. Avan STA ti kapab welcome bann dimoun pour vini, i donn bann etidyan plis en leksperyans real life, akoz zot ganny bann kliyan sorti dan kominote. Me avek new normal, nou pa pe kapab fer sa. Alors nou menm nou al dan restoran nou bann guest, ouswa bann lezot etidyan, dan lunch time, zot vin dan restoran konman guest. Menm zafer avek spa. Lo kote apprenticeship, nou annan bann partener ki malgre COVID, zot ankor vreman lwayal avek nou. Msye Joubert taler in koz lo senk zetwal, Kempinski, par egzanp, i enn nou bann partener ki pe kontinyelman siport nou. E bann etidyan apprenticeship ki fer akomodasyon, zot al fer zot pratik kot Kempinski. Alors, bis STA i pran zot, i anmenn zot laba, zot ganny sans pour fer sa pratik, ganny lili, tousala. E menm la sa semenn, nou bann etidyan front office apprenticeship, zot pe fer zot legzanmen kot lotel. Zot pa pe neseserman fer li isi. Savedir pe still arive, i zis ki kekfwa venue ki'n sanz en pti git lo sa kote. An plis ki sa, nou pe kontinyen fer nou heightened vigilance, apre ankouraz bann etidyan pour fer sa social avek physical distancing. I pa touzour fasil, bann etidyan i abitye dan box, zot abitye vreman pros avek kanmarad, me selman lenformasyon i kontinyen, nou kontinyen avek sansibilizasyon. E mon kapab dir pour dir, malgre ki i annan serten pti difikilte, keksoz pe mars ase byen. E en lot keksoz osi ki mon ti a kontan partaze, se ki nou bann etidyan osi pe travay vreman pros avek nou, e zot pe menm donn nou lide. Par egzanp, ler nou'n konmanse avek omnibus, parey zot konnen, sa ti en keksoz nouvo, e ler zot in vini, mon krwar zot in kapab vwar campus STA i vreman gran. Dan bomaten, tou bis i bezwen drop etidyan lo gate pour ki zot kapab fer screening, me selman dan aswar ki nou fer, dan plas fer tou sa kenzenn bis ki bezwen vin sers etidyan, zot pou vwar pour dir napa ase plas. E enn nou bann etidyan ti propoze ek nou ki nou diviz sa dan nou trwa parking, so nou annan lower parking, nou annan sa parking ki la anba, apre sa enn anler. Alors, bis i ganny divize dapre rezyon, e ler laklas i fini, etidyan i al dan sa bann landrwa direkteman. E sa i vedir ki etidyan osi, ler laklas i fini, zot pa pe ganny letan pour zot fer gro groupman. Zot fini laklas, zot mont direk, ouswa zot desann direk, zot antre dan bis, zot al kot zot. E sa pour le moman pe mars vreman byen, nou annan bann diferan lecturer avek support staff ki dan bomaten, zot la pour asiste avek screening. Apre pour kontinyelman get grooming bann etidyan. E menm annan bann lecturer ki al anvil, kot monitoring i konmans depi lo stand anvil. E dan aswar osi, i annan bann lecturer avek support staff ki asiste pour diriz bann etidyan. Lo kote graduation. Graduation STA i normalman fer ICCS parey zot konnen toulezan, e i ganny fer dan en gro group. Sa lannen, i pou annan en pe sanzman ki pou arive. Nou bann etidyan pou graduate isi menm kot lakademi, me pou ganny fer an pli pti group. E sa i pou en keksoz vreman diferan pour bann etidyan. Zot pou vin par laklas, nou pou annan bann diferan ler, e lenportans se ki zot pou still kapab ganny zot sertifika. Lo sa, i annan en komite ki'n ganny formen, nou pe diskite, e nou'n ganny demande avek lasante, apre ki nou'n fini rekonfirm tou keksoz, nou bezwen remet nou plan kot zot pour zot gete aprouve. I annan serten kominikasyon ki'n deza ganny fer avek lasante, me anvi ki i annan bann sanzman ki'n ganny fer resaman, nou pou resubmit avek zot, me selman nou pou fer sir ki tou nou bann etidyan i okouran. E sa i sipoze ganny fer dernyen semenn Zilyet, ant le 28 avek le 31 Zilyet. Lo kote City and Guilds, bann etidyan ki'n fer City and Guilds, zot sertifika in fini arive, e zot pe call pour, alor pour bann ki pa okouran osi, zot kapab deza call omwen en zour davans pour zot kapab vin sers zot sertifika pour asire ki napa gro group ankor, e sinon zot kapab ganny li pli tar avek graduation egalman. Me si zot vreman bezwen zot sertifika pour le moman City and Guilds, zot kapab vin serse e i deza annan etidyan ki pe fer sa. Alors, mon krwar sa i plizoumwen sa ki mwan mon ti anvi partaze, si i annan okenn keksoz. A wi, lo kote internship, mon konnen sa osi i en lot size ki annan bokou lentere lo la. Dan bann desizyon ki management ti fer, nou ti zwenn, anvi ki bokou nou bann lotel ki nou abitye anvoy bann etidyan i ankor fermen, desizyon ti ganny fer pour nou kapitaliz lo sa bout teori, apre pratik ki nou deza pe fer kot lakademi. E sa i sa ki nou pe fer pour le moman, apard parey mon'n dir, bann parey apprenticeship ki zot al fer serten konponan dan serten lotel partener ki nou annan lyen avek. E bann etidyan management, e management i mars en pti git diferaman, se ki vedir ki dan dezyenm lannen ki bann etidyan i sipoze al dan lotel. Pour zot, parey mon'n dir, zot in konmanse depi lannen pase, zot lannen toultan i konmans Septanm. Alors, zot in ganny sans fer serten konponan depi lannen pase dan lotel. I annan en group osi ki ti Moris, zot in ganny sans al Moris. I annan ki ti bezwen retournen apre ler COVID in vin en pe pli serye. Me selman zot in ganny sans kouver en bon bout konponan ki zot sipoze fer dan lendistri pour sa en an. E sa lot bout ki reste, zot pe fer en assignment ki relye avek lendistri pour zot kapab still pe fer serten keksoz. Alor, zot reste dan lakour e zot pe konplet zot assignment lo sa kote. E i annan serten lezot desizyon ki pou ganny pran ofiramezir an relasyon avek sa. Lo kote in-service training, ki nou'n fer, nou'n plan serten reskilling short courses. E sa bann course i pou ed bann dimoun ki pou perdi zot lanplwa, ouswa menm bann ki ti a kontan devlop en nouvo skill dan diferan domenn. E sa bann course i konm swivan, en. Lo lapatisri, sa ankor, nou konnen pandan letan COVID, bokou bann dimoun in devlop serten skill dan lapatisri. E si zot anvi, mon kapab dir sa, further zot knowledge, e zot kapab vini e join sa bann pti course ki nou pe fer lo kote patisri. Nou annan lo kote hot kitchen, savedir bann manze so, e menm cold kitchen. Sa pour bann dimoun ki ti ava anvi al travay dan bann takeaways e ankor pour devlop bann pti biznes si zot anvi. Nou annan hairdresser, la ou konnen gran demann, ou konnen parmi bann madanm. E sa ankor, si zot ti ava kontan, zot ava fer. Nou annan lo kote supervisory skills. E nou santi ki i annan en bon pe etranze ki pe fer supervisory dan lotel, supervisor. E petet bann ki'n perdi zot plas travay dan lotel, e la i en moman pour zot kapab join sa bann pti course lo kote supervisor. E pli tar, letan lotel pou rekomanse, zot kapab ganny en nivo en pti pe pli o. Nou annan reception telephonist, bann ki anvi fer resepsyon anmenmtan, fer telefonn anmenmtan. Guest relation, nou annan sekirite, li osi i en bon pe demann, nou annan en bon pe etranze ladan. Apre nou annan osi lo kote bar, bar service, bann ki anvi vin barman pour bann pti letablisman, waitressing pour bann pti letablisman. OK, apre, adisyonnel sa, nou annan nou bann course pour tour guiding. Sa i en course pour apepre en 3 semenn. Bann lezot course ki mon'n mansyonnen avan, li pour apepre dan en 8 semenn apepre. Lo sa laspe reskilling ek in-service training, nou ti annan en rankont avek nou PS Tourism, kot nou'n prezant avek li sa bann diferan progranm ki nou annan lide pour nou konmans run byento. E in donn nou son full approval pour nou go ahead avek nou bann diferan lezot partner ki'n apros nou pour travay ek nou. Nou ti annan en meeting osi avek Departman Lanplwa, avek PS Baker ek son team, kot nou'n osi prezant sa progranm, e Departman Lanplwa, Minister Lanplwa an global, zot pe travay avek nou pour nou kapab ofer sa bann progranm avek bann diferan dimoun dan lasosyete. Petet bann dimoun ki pou perdi zot travay, bann lezot progranm ki zot annan dan Minister Lanplwa, kot nou osi nou kapab antre pour fer sa bann training, prenan kont ki nou bann lotel i ankor fermen, me selman pour prepar dimoun once ki tourism i rekonmans normal. Apre osi, nou pe travay avek ESA pour bann pti biznes, pour donn zot sa retraining, reskilling, pour zot kapab run zot biznes, spesyalman bann biznes takeaway, bann pti biznes manze partou parey bann dimoun ki travay letan i annan bazar Labrin, bazar Victoria, bann keksoz koumsa, pour nou travay avek zot e pour zot kapab fer keksoz korekteman. Nou fek annan en demann osi avek taxi operators, sa ki nou ankor an negosyasyon osi avek zot. Tousala bann keksoz ki nou pe travay ansanm avek tou bann diferan departman dan Sesel, ki swa gouvernman ouswa non-gouvernman, ki nou pe travay avek pour nou kapab kontinyen train, kontinyen donn skill nou bann dimoun, pour zot osi war lezot keksoz ki zot kapab fer, apard ki bann travay ki zot ti pe fer routine. Parey Msye Louise in dir, nou tour guide training, nou ti pe fer li depi oparavan. Sa i bann dimoun ki vin sa training pour 3 semenn. E pandan sa 3 semenn, zot ganny train lo zis tour guiding. E zot sa bann dimoun ki ler zot fini sa training, zot ganny sa sertifika, an plis ki sa zot ganny sertifika first aid, e avek sa zot ganny zot license pour zot kapab al fer zot own tour guiding business. E sa lannen ankor nou pou annan en group kot nou pou konmanse an Out, ki sa osi nou PS in fini donn nou approval pour nou go ahead. Me selman global, nou ankor an negosyasyon avek bann diferan partner pour nou fini finalize. Once ki nou fini finalize, la nou pou konmans advertise pour bann dimoun kapab apply pour fer sa course, bann course. Lo kote internship, lefe ki tou keksoz i en pti pe lo en relax mode la, napa touris, napa kontak direk pour ganny diferan leksperyans reel. Ki lenpak ou war, konmsi, ouswa ki diferans ki ou war ant internship petet lannen pase and pandan sa premye 6 mwan la pour bann etidyan? Eski zot pe perdi oubyen i zis parey? Nou bann etidyan, nou pa pe vreman dir pour dir zot pa pou al internship ditou. Sa ki nou pe dir se ki nou pe kouver teori. Savedir teori ki kekfwa etidyan ti pou fer en pe pli tar, dan dezyenm semester, par egzanp, pour Advanced Certificate, nou pe fer sa. Apre, malgre ki nou ti fer serten leson online, i annan serten eleman pratik, parey lakwizin dan restoran, front office, spa, ki etidyan still ti bezwen ganny sa pratik pour zot kapab fer. Alors, ler nou'n retournen, i annan apepre en mwan edmi depi ler nou'n rekomanse, bann etidyan pe refer en pe sa bann pratik ki sa i deza ganny fer kot lakademi. I annan pratik ki ganny fer kot nou, ki lotel ouver, ki lotel fermen, apre i annan pratik ki ganny fer dan lotel. Alors, nou pe fer sir zot kouver sa bout, e lo kote lenpak pour le moman, petet i pou vin en pe pli tar, depandan kantite letan i pou pran pour nou bounce back. Me selman pour le moman, nou pe travay lo en sistenm kot, wi, kekfwa manrmay ti pou al en 6 semenn dan lendistri, apre zot ti pou retourn STA. Pour le moman, annou kontinyen avek sa bout teori, apre pli tar, nou ava, alors i annan en sanzman lo kote kalandriye definitivman, me selman nou pe mazin pli tar bann etidyan ava kapab. E si i ariv en sitiasyon kot sitiasyon i vin en pe pli grav, then management avek board pou bezwen rediskit ankor baze lo sa. Akoz i vreman dinamik. Toulezour i annan nouvo keksoz, i annan pei ki nou ti war i stab, apre keksoz i sanze. Alors osi nou pe kontinyen monitor sa. Letan manrmay i al dan work attachment dan lotel, zot ganny anvlope avek bann travayer, avek bann vre kliyan. E nou tou nou konnen bann, annan ler bann konplent ki zot gannyen, zot ganny servi, zot ganny isi, zot ganny laba, konnen? E, me selman, sa work attachment dan lotel i larealite. Letan manrmay i fer work attachment isi ki annan, ki zot abitye fer, nou staff nou bezwen annan plis vizilans. Nou bezwen pli, konmsi ou bezwen annan plis staff. Akoz letan etidyan pe fer son work attachment, nou lot koleg etidyan. Nou tou nou konnen pour dir i annan sa sitiasyon kot nou dir, sa nou zanmi, a. Ou konpran? Nou napa sa vreman, vreman serye. So, lo nou kote, i annan en pe plis travay pour asire ki i annan sa vizilans, ki sa manrmay, letan ou pe servi ou koleg, akoz la pour le moman napa kliyan ki pe vini, so, i etidyan, i bann staff, so, nou bezwen fer sir ki sa vizilans i la. Selman pe marse. An realite, yer mon fek al dan restoran, e sa fiy ki'n servi mwan, i telman vreman relax, vreman, vreman serye. E letan mon'n ranpli son fish, akoz letan ou fini dezennen, ou bezwen ranpli son fish pour donn li son pwen. Mon'n fer li kado en liv, akoz I was really touched, menm si mon etidyan, i dan mon restoran, i dan mon lekol, I was really touched avek sa kalite servis ki li'n donn mwan. Me sa kalite servis ki nou pe eseye pour bann manrmay fer isi la. Sanmenm sa ki nou ti a kontan ki zot kontinyen avek, parski pour le moman, mon kapab reponn sa lot pti kestyon. Bann lotel ki'n anvoy nou larepons, mon kapab dir, Madanm Gabriel, 100% repons ki nou'n gannyen, in dir nou pour le moman, zot pa pe pran travayer. Mon kapab dir zot pour le moman. So, nou napa swa, nou devret servi sa fasilite ki nou annan, e nou annan, me selman nou bann staff, nou devret et zis pli vizilans pour asire ki sa bann manrmay, letan zot fer practical an servi zot koleg konman kliyan, zot pli serye, zot serye, zot reste serye. Ebyen vwala, se la ki nou termin nou progranm News Extra pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv. Randevou semenn prosenn pour lot progranm.